non emisi kilik nang ketebok hera jok voters ihin chingrai phun asonsi penangadim alongke thekponlong Lapusonsi Korkanthi constituency ke parlo Taro polling station ke parlo arat ansitame kedam tanga porhut ke asim inglenga phansi ki ongdung armung support dunlo bonsitame BJP Ratcharia song pen nonang ke leji kiliga huta bangke Raju Tisso si ticket che palong ponlo Lasi nilitum ke party aphan kaching hon theba joksi nona bangke kedoan vote mate nilitum Taro polling station ke parlo along bang pharo ke thong voter societum ansitame BJP pen kachatoy Raju Tisso phansi vote pi ponpo bangso amayalong Raju Tisso anparta rongara da tumang bongkoson si none phong le thot MEC kiliga long sitame ki ongdunga vote pen ke haipon thekjima aphanta chethan chimum pon bangso amayalong candidate Raju Tisso lapen BJP ticket hangrapet asim ingleng sideng Taro SGB Sikari Taro rongasar polling station amaithu omor rongpi pen longkiram ronghang tongchunbang lapen OBC morcha president mohila morcha president lapen penangan PS youth lapen te bang pharo ke thomsu se rongara datum che tongdun si BJP mate Raju Tisso aphan pa highway popu lamchak chipipon langhin pen sarpangri intikathar karbianglong live